Esto sí es invierno de verdad, vean. Enero del 2011. Finalmente tenemos un invierno. Polo Norte. Aquí dentro de la escuela Julián debe ser un apartamento. No se ven los edificios. No se ve el edificio casi. La ventana es para... Uy, un segundito. Un segundito y se llenó esto. Vamos a descongelar los espejos. ¿Qué pasa? ¿Dónde está allí atrás? Montañas de nuevo acumuladas de este invierno. La quinta sexta nevada. Es miércoles. Ayer martes, está supuesto nevar hasta el viernes. Estamos el 6 de enero del 2011. Los señores que no nos contaron con la luz.